Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хӀокху хьадисехь: «طلب العلم فريضة على كل مسلم». Ӏилма лахар Ӏамадар хӀора бусалба стагана а, зудчунна а тӀехь фард ду боху, важиб ду. И хӀун Ӏилма ду боху Ӏеламнаха? И Ӏилма ду-кх иза хьуна ца хиъча ца долуш долу. Хьан дин кхочуш хир доцуш долу Ӏилма ду-кх иза, и хьуна ца хиъча. ХӀора бусалба стагана а, зудчунна а тӀехь долуш долу Ӏилма ду иза. И хӀун Ӏилма ду? Ламазца хоьттина долуш долу хӀума, мархаца хоьттина долуш долу хӀума, хьан Ӏакъидат хьуна йовзар, и арканул ислам, и вай, и бусалба динехь болуш болу и пхи бух. И пхи бух хьуна бовза безаш бу уьш, ламаз муха эца, муха дан деза, ламаз дохош долу белхаш, цу чохь долуш долу бехкам, шуруташ, важибаташ, иштта мархаца доьзна долуш долу ахькамаш довзар, закатца доьзна долуш долу хӀума довзар, хьаьжца, Ӏумраца хоьттина долуш долу хӀумаш вайна хаьара, и белхаш довзара, хӀора бусалба стагана, зудчунна тӀехь ду. Иза ца хиъча ца долуш долу Ӏилма ду-кх хӀокху хьадисехь Делан Элчано хьахийнарг.